Allah yolunu açık etsin. Turgut Alp. Sen bizim için çok kıymetli bir alpsin. Birlikte nice cenk'e gittik. Nice menzile vardık. Gel etme eyleme. Bu obanın sana ihtiyacı vardır. Eyvallah beyim. Lakin benden bu kadardır. Yüreğim sevdiceğimle vuslat için yanarken gayrı buralarda kalamam. Beni anlayasın. Eyvallah. Estağfurullah kardeşim. Gel hele. En yakınındaki Alp bile sana katlanamaz olmuş. De hele bakalım kardeşim. Ortalık bu kadar karışıkken Halime Hatun'u milleti göç etmeye ikna etmek için konuşmaya vazifelendirmek de ne ola? Sen ne yapmaya çalışırsın? Ben diyeceğimi dedim ağabey. Bu kutlu yolda bizimle gazaya, yurt tutmaya gelmek isteyen kim varsa yolum yoludur, canı canımdır. Bundan öte söyleyeceğim şey yoktur. Yazık kardeşim, yazık. Sen yolunu iyice şaşırmışsın. Süleyman Şah'ın avuçlarımızda Hakk'ın rahmetine kavuşurken söylediklerini sen ne çabuk unuttun. Obamız sizlere emanet. Eşleriniz, evlatlarınız gibi obamızı da her türlü şerden sakının. Atamızı uzun töresine, bu törenin devleti Selçuklu'ya itaat edin. Bir ve diri olun. Birliğimizi, dirliğimizi böyle mi koruyacaksın? Bana yolumu açan Süleyman Şah'tır ağabey. Lakin gözlerinize öyle bir mil çekilmiş ki körlükten öte debelenip durursunuz. Ertuğrul, Gündoğdu. Ertuğrul. Birlikten dirlikten söz açıp aksi olan ne varsa yapmaktan öte ne edersiniz? Ha? Sen bir yerde, Gündoğdu başka bir yerde, Sungur Tekin başka bir yerde, Dündar başka bir yerde. Bu daha ne kadar böyle devam edecek ha? edecek ana. Sen Ertuğrul'dan böyle medet umdukça edecek. Yanında isyankar şehzade,
halkı galyana getiren Halime Hatun, bir anda da sultanın kızgın ordusu. Bütün bunlar ortadayken hangi alp seninle vuslata varacak? De hele. Kardeşim, etme eyleme. Bırak Sungur Tekin üzerine verilen vazifeyi yerine getirsin. Kardeşimin canına kıysın, öyle mi dersin Gündoğdu Bey? Halime! Sungur'un da, senin de sonradan pişman olacağınız bir şey yapmanıza izin vermeyeceğim ağabey. Sungur Tekin de sen de yularınızı öyle bir vermişsiniz ki köpeğin eline. Ertuğrul! Gündoğdu, Ertuğrul!